Шупашкар районӗнчи Илпеш ялӗ пирки илтмен ҫын та ҫук пулӗ халӗ. Вырӑнти халӑх таврари пушӑ выртакан ҫӗрсене ӗҫе кӗртессине хирӗҫ тӑрать. Пӗр шутласан хыт-хурата вӗтӗ вӑрман ярса илнӗ уй-хире тасатнӑшӑн савӑнмалла кӑна пек. Анчах Илпешсен шухӑшӗ урӑхларах иккен. Сӑлтавне пӗлес тесе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Ҫӗньял тӑрӑхне ҫул тытрӗ. Ҫулталӑка яхӑн шавлать-кӗрлет вырӑнти халӑх. Хӑй тӗллӗн мар паллах. Вутне хурса тӑракансем тупӑнсах тӑраҫҫӗ иккен. Ял ҫывӑхӗнчи 65 гектар ҫӗре Китай ҫыннисене сутаҫҫӗ тесе сӑмах кӑларнӑ. Часах кунта сӗт тирпейлекен завод ҫӗклӗҫ те таврара сывлама та пулмӗ тесе хӑратаҫҫӗ илпешсене. Шел пулин те, халӑха пӑтратакансен йышӗнче Патшалӑх Канашӗн темиҫе депутачӗ те пур-мӗн. Хӑйсене оппозици шутне кӗртнӗскерсем пӑтранчӑк шывра пулӑ шыранӑнах туйӑнать. Лару-тӑрӑва уҫӑмлатма пире Чӑваш Республикин юстиципе пурлӑх министрӗ Наталья Тимофеева пулӑшрӗ. Асӑннӑ ҫӗр лаптӑкӗ 12 ҫул ӗнтӗ уйрӑм ҫын харпӑрлӑхӗ иккен. Ял тӑрӑхӗн депутачӗсемпе килӗшсе унӑн хуҫи аталану пӗрлешӳ 2019-мӗш ҫулта ҫӗре промышленноҫра усӑ курма юрӑхлӑ пултӑр тесе правительствӑна ҫырупа тухнӑ. Унӑн ыйтӑвне пӗлтӗрех тивӗҫтернӗ. Паянхи кун ҫак ҫӗр участокӑн хуҫи развитие общества. Ҫак ял хуҫалӑх продукцине туса илессипе ҫак ҫӗр участок ҫинче ӗҫлесе пымарӗ тесе калама пулать. Вӑл ҫак 2019-мӗш ҫулччен ял хуҫалӑх назначенипе усӑ курмалли ҫӗр пулнӑ пулсан, халь ӑна 2019-мӗш ҫулта ӗнтӗ улӑштарчӗҫ пирӗн правительство решенийӗпе. Республика правительствин решенийӗпе. Вот ҫавӑнпа та малалла ӗнтӗ вӑл халь промышленный назначенипе усӑ курма шухӑшлать, палӑртать ҫак ҫӗр хуҫи. Ял хуҫалӑх пӗлтерӗшлӗ ҫӗрсен шутӗнчен кӑларнӑ лаптӑкра вӑл хӑйӗн вӑйӗпех промышленноҫпа управӑш комплексӗ ҫӗклеме палӑртать. 65 гектара Китай инвесторӗсене сутасси е вӑхӑтлӑха арендӑна парасси пирки сӑмах та, шухӑш та пулман ҫӗр хуҫин. Шӑв-шав тума юратакансем тӑрӑшнипе кӑрлачӑн вуннӑмӗшӗнче Илпешре каллех халӑх итлевӗ йӗркеленӗ. Халӗ вара вырӑнти депутатсен асӑннӑ лаптӑкра промышленноҫпа управӑш центрӗ тума ирӗк паракан хутсене ҫирӗплетмелле пулнӑ. Унсӑр ӗҫе пуҫӑнма юрамасть. Тӗлпулӑва таврара пурӑнакансем кӑна мар, Шупашкартан та, ытти ҫӗртен те сӗнӳ-канаш пама юратакансем килсе ҫитнӗ. Ҫавӑнпа та вырӑнти депутатсем хӑйсен ирӗкӗпе анчах мар тесе каламалла, хӑйсен мненипе анчах мар, ҫак килнӗ ҫынсем ӗнтӗ вӗсем питӗ эмоционально калаҫса тӗрлӗ вӑл митинг пекех пулчӗҫ ӗнтӗ ҫак мероприятисем. Ҫавӑнпа та депутатсем хӑйсем кирлӗ пек шухӑшласа, тӗрӗс шухӑшласа, что ҫакӑнта ҫак ҫӗр участокӗ йӗркеллӗ усӑ курса пирӗн экономикӑна тухӑҫ парса пытӑр, налогопоступленисем пулччӑр, ӗҫ вырӑнӗсем пулсан ҫакӑнта пирӗн вырӑнти ҫынсем укҫа-тенкӗ лайӑх зарплата ӗҫлесе илме пултарчӗ тесе ҫакӑн пек пирӗн решени пока паянхи кун пулман. Пулмарӗ. Иртнӗ эрнере кӗрленӗ пуху саккунпа та ҫураҫуллӑ мар иккен. Кун пирки пире прокуратура ӗҫченӗсем пӗлтерчӗҫ. Район ертӳлӗхӗ, паллах, ҫак ӗҫ-пуҫ лайӑхпа вӗҫленессе шанать. Хуҫасӑр ҫӗр часах юрӑхсӑра тухасси пурне те паллӑ. Чӑн та, ку лаптӑкӑн хуҫи пур. Эппин, ҫӗре тухӑҫлӑ усӑ курас шанчӑк та пур. Вара ял тӑрӑхӗпе район хысни те пуянланӗ, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем те пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Александр Багарин, Анжелика Григорьева, Павел Иритков.